Unammineq pissanganarluinnartoq Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq malinnaaffigivagut. Aappaluartunik qalipaatilinnik kiateqarput Young Guns. Taartunik atortut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Muminnermi Nagdlunguaq siuaqqavoq marloraarluni. Taakkunannga isertitsisut tassaapput Aqqa Lynge aamma Niels Patrick Jensen. Young Guns Futsalip isertitaa Mika Thyessenip isertippaa. Kisianni Nagdlunguaq Young Guns Futsalip måliinut muminnissaq sioqqullugu qaninngooqattaartorujussuuvoq. Christian Wiberg Young Guns Futsalip målimiittua aamma pissutaaqataalluinnarpoq maannamut Nagdlunguaq marlunnit amerlanerusunik suli isertitsinngimmat. Ippassaq aliikkusersorneqarluaqaluta B-67-ikkut Nagdlunguakkullu unammineranni aamma ullumikkut taamatut pajaaq aamma aliikkusersorneqarpugut. Kisianni ippassaq pikkunarnerulaarluni. Ilaana. Maannamut. Kisianni pissanganassuserujussuuvoq una. Suu. Unammineq suli pisoqarsinnaaqaaq minutsit 20 kingulliit ingerlaneranni. Kaali Fleischer. Niels Patrick Jensen. Iluatsinngilaarlugu. Oj. Niklas Johansen. Pakasaaleraluarpoq. Assut sillimaffigiuminaatsinneqartarpoq. Siumut ilimagineqarsinnaanngitsunik iliuuseqariataartarami. Aap. Tassa Young Guns Futsalinngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq Angutitaq Broberg. Imaassinnaasoq misilinneqartoq mumereernermi kisianni ilimanartoq aamma ilimanarsinnaasoq iseqqinngiinnassasoq. Aap, aamma tusiappoq. Suu, aamma tassami anineraniit ila minutserpassuit ingerlareerput, immaqa timaa nilloreerpoq. Taamatut ippigisaqarluni iserneq timi nilloreersoq aamma ajoqusernerunermik. Suu. Tuuneqariataarsinnaagami. Tunuata tungaanni paarlatsissamaat tunuata tungaanni kissasseqqariarluni misiliinianngikkuni. Niels Patrick Jensen. Arsaq nangiinnavilluni isertitseriassimaaleruttortoq Jonathan Rosingip siulliuffigivaa. Kaali Fleischer nangitsiniarluni akunnattuulaarami. Jens Jeremiassen. Daniel Jørgensenimut. Målip tungaanut aallarulluangajappaa. Niklas Johansen. Niels Patrick Jensenimut. Nagdlunguarmiut paarlaallattaapput uani unamminermi kisianni isersimasuusut taakkuinnaanerungaatsiarlutik. Aamma taamaappoq Young Guns Futsal eqqarsaatigalugu. Taakkunani immaqa Nuka Apiakkut Jonathan Rosingilu isersimanersaapput. Ken Jeremiassen isertinnissamut aamma periarfissaq. Jonathan Rosing isertitsivoq. Unammisut naligiikkallartilerlugit. Tak, tak. Pissanganarseriaannaraangami. Naligiinnarneq Nagdlunguup naammagisinnaavaa. Nagdlunguarli ajugaappat. Nagdlunguarli Young Gunsilli ajugaappata Nagdlunguaq semifinalimut annguttussaalluni. Minutsit suli 18-it suli pisoqarsinnaaqaaq. Lars Reimer. Takanna piareerpoq. Attoqqissanneqarpoq. Isertitsisoq. Bernhardsen. Målittoqaraluarpai Niklas Johansenip. Aamma sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Christian Wiberg kiinnamigut eqqorneqatsiaraluarpoq. Angilluni initunini assut iluaqutigivaa. Aap. Christian Wiberg målit paarilluarpai. Ima kiinnamigut. Kiinnamigut attorneqarami. Aap. Unissutigisaminik. Aap. Isini tikkuarpoq attoqillakkami uani. Aap. Uneriarnermini. Sakkortoorsuarmik. Roar Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Målip saanniit Christian Wiberg piareerpoq. Una, periarfissaq. Målit napasuat eqquinnarlugu Niklas Johansen periarfissarsilluaraluarpoq. Akisunaangajappaa una. Nateq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Immaqa unammineq aallartimmalli målip saanniit Christian Wiberg nileriullugu tunniussaa taama naatsigisumooq takuarput. Tamatigorluinnarmik. Aap. Illuatungaani målip eqqaani aallartittaramiuk. Unami. Suli. Ai. Sumut tunniuteriakkani. Aap. Iluatsinngilaaramiuk. Arsaarsiniaasut siuaamisissinnarlugit taamaattoq Qeqqorpiaani tunniussip. Suu. Periarfissarsiniutigineqarniartarnera atullattaavaat. Ungasiani tunniussillaqqilluinnartariaqarpoq. Una. Christian Jonathansenip arsaq sinaanut anisippaa. Qularnanngitsumik iluliarmiorpassuit. TV-kkut malinnaasimassapput. Aap. Nagdlunguaq unammineraangat aamma malinnaalluartarunarami. Max Filemonsen, Paul Bernhardsenimut. Iserteriarsinnaavaa, aamma måli toqqarluaraluarpaa. Aana. Suli aana. Taannali Christian Jonathansenip asseqqarluinnarpaa. Asaasunuk tikkuarai. Aap. Tunngatitsileraluarpoq. Asaasunik. Oo, arsaq isimminnerlioramiuk Paul Bernhardsenip. Christian Wiberg, Jonathan Rosingimut. Aputsiaq Petersen. Mads Poulsen. Oj. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Mathias Mikaelsen. Siumooriagartillit iluatsinngilaat. Minutsit 16-it suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Paatsooqatigiitsiaramik. Aputsiaq Petersen siumut. Aana teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Carlos Sandgren. Tassa Niklas Johansen taamaattumik isertitseriallaqqissuuvoq. Assut arsaq eqqorluataartarpaa. Suu. Jonathan Rosing. Max Filemonsen piareersimavoq. Jens Jeremiassenimit assersorneqarluarluni. Daniel Jørgensen. Iserteriarneqarpoq, Pauli taama ajunngitsumik toraluarpaa Jens Jeremiassenip. Lars-Erik Reimer maanna isersimaqataalerpoq. Niklas Johansen. Akunnattoortitsingaangamik immaqa unamminerup iluani. Aana sakanneqarpoq. Aamma tunnermi takanna qitimigut, aamma pamiallummigut tukkami. Aamma uggornassaaq taamatut isersimasinnaajunnassappat målmandiat, målmandiulluarpoq. Suu, aamma Jon Konst frisparkertitsinerisa pingajuat. Unammineq uumareernermi aatsaat minutsit tamaanga killittut. Suu. Tassa aallartiinnaavillutilli. Unamminerup immikkoortuata aappaani frisparkertitsillattaarpoq. Aalariartarnermini akunnattuungassutigissappagu takussavarput unamminermi sunniuteqarumaassanersoq. Ajorsimagunannginnami. Aap. Akisussaaffeerujussuaqarpoq. Suu. Kaali Fleischer. Unammineq ingerlaqqippoq. Una pissanganarpoq. Una Jens Jeremiassenip siulliuffigeqqarluinnarpaa. Uku isiginnaartut assut periataallaqqippat. Eqqorneqalernerminni qisuariarput. Niels Patrick Jensen. Lars-Erik Reimerimut. Eqqissisiusilaariarlutik aasiit. Tassanngaannaq pisoqartitsiinnariaapput Lars-Erik Reimer. Kaali Fleischerimut. Tunniuteriarnerliorlugu. Niels Patrick Jensen aamma uani presserneqarami tassa tikissimaneqangaatsiarami qummut. Aap. Qummukartinniarsarani. Nuka Pia Broberg. Minutserpassuit uani unamminermi isersimavoq. Målit toraarluaraluarpai. Målmandimut tunniuteqqinneqarsinnaanngilaq. Lars-Erik Reimer. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tingajavippa. Sinaaniit aamma Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Isimmitarsuaq naqitsineqangaarmat. Suu. Kaali Fleischer, Lars-Erik Reimer. Isimmissallugu piariilersorlu angumereqqarneqarpoq. Niklas Johansen. Taannalu Christian Wiberg assorsuarpaa. Taakku amerlanerpaartaatigut tassa Niklas Johansenip isimmikkaangamiuk målit toraartarpai. Målit tuniorlugit isimmitai toraarsinerani ikinnerupput. Tassa isissaapput. Suu. Taamaqa. Christian Wiberg. Nuka Pia Broberg. Arsamut siulliuniutingaatsiartarput. Suli minutsit 13-it. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissasoq Hans Miki Geisler dommeri siggarpoq. Aputsiaq siuaqqanera tassa. Aap. Ulorianarsingajalluinnaraluarpoq. Tassa siuaqataagaangami arsarfiup illuatungaaniikkajuttarami. Saamimminik illuatungaanerussinnaallugu. Niklas Johansen. Kaali Fleischer. Tukkavoq. Aqqa Lynge. Niels Patrick Jensen. Målit tuniorujussuanngilai. Suli minutsit 12-iuit ingerlasussaapput. Unamminerup naammassinissaata tungaanut. Naligiinnarneq Nagdlunguamut naammappoq semifinalimut angunnissamut. Young Guns Futsal pinngitsooratik ajugaasariaqarput. Taamaammat suli pissanganartumiippugut. Ilaana. Kaali Fleischer, Niels Patrick Jensenimut, Niklas Johansen. Arriilisuussisinnarlutik aallaqqeriaannaapput. Aqqa Lynge. Aajuna isertitseriarsinnaavoq. Periarfissannguutigaluarpoq. Mika Thyssen. Tassa sinaaniit Young Guns Futsal. Attoramik Young Gunsit kingulliullutik. Nagdlunguarmiut. Aap. Tamarmik noqqaassutigerrakkaluarpaat. Tassa. Nalorninalaarsinnaammat aamma una kikkut anisinnerat. Teqeqquaniit una aallartittaq. Mika Thyssen tunuata tungaani piareersimavoq. Niklas Johansen. Akkaak isiginnaartut immaqa pissangalermut nipaarukkaangamik. Suu. Qanorluunniimmi pisoqarsinnaaqaaq suli. Young Gunsit assigiartornerat sassaraluttuinnaq. Carl Louis Sandgren, Bo Bernhardsenimut. Bo Bernhardsen. Tunniuteriarnerlugu una qanoq kiuneqarsinnaava. Mika Thyssen imaluunniit Nagdlunguarmiut kingulliullutik arsaq attorsimagaat. Tassa Mikap angutivimmut periarfissaqaraluarpoq tunniutissallugu taakani taava periarfissannguassinnaagaluarpoq aamma taanna. Kisianni inortulaajusakkamiuk. Uu. Unami. Aana Max Fini Mogensen. Sukkavoq. Målit saneraannut tutsiinnarlugu. Periarfissarujussuaq Nagdlunguamut takkukkaluarpoq. Una takuneqalaartussaassaaq. Aap. Niaqquni aporamik. Aap. Ima ikusimmitsinnguatsiarami. Tassa Young Guns Futsalini Mathias Mikaelsen makeqqereerpoq. Dommerip arsaq matermut nakkartippagu arsarneq aallarteqqissaaq una frisparkitaqanngitsumik pisimasuusutut nalilerlugu. Aap. Dommerip nammineq unitsitsinissaa. Aap. Aalajangigaa. Tassalu Carl Louis Sandgren isertitsingajalluinnartussaarpoq. Tassa illuatungaani saariataaraluarpoq. Mika Thyssen assorsuaq aamma oqilavoq. Nagdlunguup periarfissarpassui Christian Wiberg asseqattaarmagit. Suu. Unamminerup taama naligiiffiutigineranut Christian Wiberg pissutaaqataalluinnarpoq. Aap. Målitaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq suli minutsit qulingiluarujuit. Assut. Pisoqarsinnaaqaaq. Maannamut Carl Louis Sandgren. Timeoutertoqanngilaq uani. Isertitseriarpoq målit uniulaarlugit. Saariataarluni. Illuanut saariataarluagikkaluarpoq. Suu. Taarneqaraluarluni arsamik assut unitsitsillaqqittarpoq. Nuka Pia Broberg isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaniilli Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Kissassertarfiup affarliani nipitoorsuanngorlugu nipilersuut appisimaarneqarami akornutaalinnginniassasoq aamma. Suu. Oj. Tassa. Nagdlunguaq Ilulissarmioqataat saqqamani kissassilernikkuupput aammalu I-69-ikkut aammalu. Suu. T-41. Taakku aamma pointinnanniutilaartussaarpasipput. Niklas Johansen. Tunumut iserteriarakku misilikkaluarpaa. Arsarlu eqqunngitsuulaarlugu. Max Pelle Monsen. Nukappialu uani unammilaavissorput. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Taamatut inissisimasoqartillugu Nagdlunguaq semifinalimut angusimavoq. Suu. Kisianni minutsit arfineq-pingasut iluanni tamanna allanngortinneqariataarsinnaalluni Young Guns Futsal isertitseqqissappat. Tunniuteriarneqartoraarsinngilaq. Aap. Oqartariaatsit kiisa ilikkilerpakka. Sinaaniit Daniel Jørgensen takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Minutsit arfineq-pingasuinnaartut unamminerup naammassinissaanut. Arsaq sinaanut anisinneqarpoq. Ken Jeremiassen. Daniel Jørgensenimut. Illuanut Nukapia Broberg. Saariangajavippoq. Uu, assa. Aajuna periarfissaq nutaaq. Ala. Kaali Fleischerimillu asserluarneqarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujuinnaarput. Suu, minutsit arfineq-marluk sekundit 20. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Kaali Fleischer, Niklas Johansen. Teqeqquaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Paarlatsissamaatit akornanniittut issianiapiloorniarunarput ataasiinnarlugu nikorfaqusaalluni. Suu. Aammalu. Imaluunniit issianiapiloorunarput. Suu. Niklas Johansen. Uanga aamma nikorfasartuugama. Aap. Taavalu Lori aamma nikorfasartuullugu uanga issiani naluittarpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit sekundit 29. Lars-Erik Reimer. Bo Bernhardsen. Pissanganaq una qanoq assut imaattussaneraat. Tassa sillimaqqissaaginnarniarneq. Suu. Uani pisariaqarpoq. Bo Bernhardsen. Kaali Fleischer. Aana gissinnaavaa Lars-Erik Reimer. Suli. Suli. Aajuna aamma Niklas Johansenip iluatsingajavikkaluarpaa. Tassa Young Gunsikkut soorunami målmandertik qiimmassarpaat. Suu. Naassilluavimmat. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqaannariaavoq Nagdlunguameersoq Niklas Johanseniunianngikkuni. Aap. Aqqalunnguaq Abelsen iserteriarsinnaavaa tassanngaanniit. Lars Erik Reimer. Sinaaniit. Young Guns Futsal arsamik aallartitsivoq. Kali Fleischer. Niklas Johansen. Lars Erik Reimer. Siumut aallarussaq una qanoq naggaserneqassaaq, måli tungaannuugaluarpoq. Aputsiaq Petersenip taanna angumerivaa. Minutsit tallimaajunnaarput. Aqqalunnguup iserteriarnissaanut piukkuttaakkaluarlugu tunniukkaa. Suli maannakkut periarfissarsiorput. Mika Thyssen. Minutsinnersiorluguli. Minutsit tallimaajunnaarput. Mika Thyssen. Kingulliulluni attorsimagaa dommeri naliliivoq. Taanna Mikap isumaqatiginngikkaluarpaa. Aqqalu Inge. Nallunnguarmiut isertitsisuat siulleq. Niels Patrick Jensen Nallunnguup isertitaata aappaanik isertitsisuusoq. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Aatsaaginnaq una pisoq frisparkiusimasinnaagaluartoq dommeri naliliivoq. Kisianni arsaq uninngikkaluarpoq sulilu tigummillugu Aqqalunnguaq Abelsenip. Minutsit sisamat sinnilaaginnaqalerput. Pissanganarnermut aamma taakkua minutsit sivisuutut misinnarnialannguatsiarput. Ukua illersuisuinut tamaginnut taamaagunarpaat aana. Ai, periarfissarujussuaq. Tak, tak. Aqqalu Inge. Unamminermi ataangiisuusimasinnaagaluamik. Aap. Isertitsinngeqqarluinnarpoq. Tassa måli. Isertitaali ataangiisooqataasinnaavoq suli. Måli sannerutaa eqquinnarlugu. Team timeout. Timut allagartaq Young Gunsininngaanniit tunniunneqarpoq, taamaattumik maanna minutsit sisamaajunnaarneranni qanoq ilioriarnissaq Young Guns Futsalimeersut eqqartoraat tusaalaariartigu. Oqarima, vi bad akissutit. Ha? Hey, how many nights how do we, ha? Ha, ha, ha. Kent. Nuka. Daniel. Ilana. Kent. Nuka. Jonathan. Kina susamaarusaqattaarpisi? Nuka. Nuka. Målmandinngortoruna. En, to, tre, fire. Nå, Daniel Lund over den længere. Mika, maaniittaqattaasuutit. Ha? Ingerlaartigiuarsinnaavarsi una. Imatut. Una imatut linje 3-innaavillugu. Så, una. Mika, qamaannaavik. Første gangeriataarnissaanut. Ila, Jonathan imaassinnaavoq nammineq saapiloortoq taava bagerste. 3,5 minut. Vi skal have et mål. Vi skal have et mål. Kom. Semifinalimut anngussinnaaniassagunik Young Guns Futsal pinngitsooratik minutsit pingasut sekundillu 48 iluanni isertitsiniartariaqarput. Kisianni Nagdlunguaq isertitseqqissaguni inissisimallualersinnaavoq. Suu. Qanoq takussavarput tamanna qanoq ingerlajumaarnersoq. Suu, powerplayerlutik misilinniarpaat. Tassa Christian Wiberg anisillugu, ataatsip arsartoq målimiissinnaasorlu. Aap. Målimiittuutigaluni siuaqataasassaaq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Niklas Johansen. Illuanut saariaataa, iserteriarpaa. Wiberg eqquinnavilluni. Aamma suli. Aiko Nielsen ungataanni ilungersoqataannguatsiaqaaq aamma. Aap. Tassalu arsaqataasinnaanani. Mika Thyssen. Nuka Apia Broberg. Niels Patrick Jensen. Minutsit marluk sekundit 45 amigaataapput. Aana sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Uu, ala, målip tungaanut Lars-Erik Reimer simmilluataaraluaqaa. Målit saat allartit Christian Wiberg kiaguttorujussuussagami tupinnanngilluinnarpoq tamanna. Unamminerup taama pissanganartigisumiinneranut pissutaaqataalluinnartoq. Iserteriakkat målinut toqaarsisut ila assersuugaluarnerpat Nagdlunguarmiuninngaanniit isimmitat. Tassa målip tungaanut isimmitsini arlaannik eqqorseriarluni målinut aamma iseriaannaasarami. Taamaammat misileraasaqattaarput. Jonathan Rosing sakkortuumik eqqorneqarami angiuerserneqaqqaalaarallassaaq takanna Lars-Erik Reimerip utoqqatserfigigaanni aamma assani isaappaa. Minutsit marluk sekundit 26. Suli uku tamarmik semifinalimut anngussinnaapput. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Kisianni kikkulluunniit uani isertitsiffigineqarpata unamminerup tamaanga killinnerani isertitsiffigineqarneq annernartussaavoq. Mika Thyssen arsaq katappaa. Lars-Erik Reimer. Niels Patrick Jensen. Kent Jeremiassenimit asserneqarpoq. Kent qaangertikkami. Aap. Tassa. Ulorianartunnguutinnginnerani. Aap. Nangitseriarsinnaasut taakku tunuata tungaanut marluk Kaali Fleischer aamma Niklas Johansen. Attoqqassanneqarpoq teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk, sekundillu arfineq-marluk. Kikkummita semifinalimut anngutileqaat. Aap, tassa powerplay. Taakku arlaata IT-79 semifinalimi unammissavaat. Aap. Tamarmillu unammerusullugu. Suu. Daniel Jørgensen. Powerplayimi atorneqarpoq. Minutsit marluinnaapput, minutsit ataaseq sekundillu 35 amigaataapput. Qanormita una tunioraanneq naggaserneqassava? Ulorianartumik Niklas Johansenip peerpaa kisianni målip tungaanoorniannguatsiarunaraluarlugu. Taamaassimappat. Minutsi ataaseq, sekundit 15-it. Piffissap taamaasinerani isertitsiffigineqartut akisillutik isertitseriarnissaannut piffissaq annikippoq. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Nagdlunguaq semifinalimut annguppoq. Suu. Taanna oqaatigisinnaavarput. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq taama Nagdlunguaq isertitsivigiuminaatsigisoq ukunani minutsi ataasiunngitsorluunniit. Naligiileraluarpataluunniit suli Nagdlunguup semifinalimut anguteqqanini imatut inissisimasoqartillugu pigiinnartussaavaa. Pissarsisitaasinnaavoq powerplay. Aap. Aamma illuatungaani isertitsiffigineqaataasinnaavoq. Uu, ala. Sekundit 49. Isuatigut arsaq anisimavoq. Aamma Young Guns arsartuisa taanna naammagittaalliutigivallaanngilaat. Aajuna Gary Fleischer isertitseraluarpoq målit saanniit Daniel Jørgensen. Lars-Erik Reimerimut tunniussuli sekundit 35 Young Guns Futsalip piffissarivai. Kisianni semifinale ajornakusoortorujussuanngorpoq Young Guns Futsalimut. Suu. Nuka Pia Broberg. Inissisimassuaqaat assersuisut. 21-annanngorput. Siaannarsinnaajunnaarparput Nagdlunguup paarlatsissamaataat takanna. Sianiapiloqaat. Sekundit 19. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput sekundit 12-iinnanngortut. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Sekundit 8 tassa angusinnaajunnaarpaat. Aap. Imaluunniit ajugaaffigisinnaajunnaarpaat Young Guns Futsal isertitsisinnaapput kisianni ajugaassutaasumut killinnissaq ajornarsivoq. Suu. Sekundit arfinillit. Siorna Nagdlunguup semifinali killiffigivaa. Young Guns Futsal finalimut siorna annguppoq. B-67 ukioq manna allanik finaleqateqartussanngorpoq. Aap. Nagdlunguaq semifinalimut annguppoq. B-67-iussappammi finalertussaq. Aqagu aatsaat ilaa finale. Aap. Ilimanartorujussuuvoq. Aap, pisuu. Illuatungaani B-67-ip semifinaleqatissaa uani puljip aappaani. Suu. Sakkukinnerummat taanna ilimanartorujussuugami. Aap. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinaassava Christian Webersiusinnaavoq. Aap. Kisianni aamma Nagdlunguami Niklas Johansen, Lars-Erik Reimerilu sunniutilerujussuupput. Lars-Erik Reimer eqqoriakannerneqarsinnaalluarpoq. Kisianni tassa taanna nalunartuaannarpoq. IT-79 aamma Nagdlunguaq aqagu semifinalemi unammissapput. T-41 I-69-ilu unammillutik erniinnannguaq aallartissapput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Taakkua unamminerat qanoq naammassinersoq apeqqutaalluni kikkut aqagu semifinalip aappaani B-67-imut unammissanersut inissinneqassaaq. Aap. Uani unamminermi. Unamminermi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq Nagdlunguaminngaanniit nummer 4, Niklas. Niklas Johansen. Johansen, tassa. Assorujussuaq iligiinni pingaaruteqarami. Aap. Taanna tupinnanngilaq. Lars-Erik tassani taamatut inissisimaqatigiipput. Suu. Kisianni siuaqataasarnera arsaq paarisinnaaneranut. Aap. Isumalorujorujussuuvoq Niklas Johansenip. Taamaappoq. Arsaqataanera. Nagdlunguaq semifinalimut angunnerani pilluaqquarput aqagu semifinalip aappaani nalunaaqutaq arfinermuussannguatsiartoq. Aap. Taakku semifinalissapput unnugu pisortatigoortumik tamanna nalunaarutigineqartussaavoq Facebookikkut qupperneq Angutit Futsal NP 2025 tassunga iserfigalugu aamma tassani unamminerit aqagu pisussat unnugu unamminerit pereerpata nalunaarutigineqartussaapput. Taanna semifinale pikkunariaannarniarunarpoq aamma. Suu, taanna. Aamma una unammineq tulliuttoq pissanganariaannaavoq, takussavarput T-41 semifinalimut anngukkumaarnersoq. Suu. Imaluunniit kikkut. Aap. Taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasut tungaanut utaqqinngallalaarniartigu, arfineq-pingasunut tanneq aqqarnut missaani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.